Good morning, Zukabanji Konsukumanawi. Welcome back to the YouTube channel of Cameras. When I'm vako in Mawa Jodi, put yourself in my shoes. Kamena kuti mujewa amati kuti iweyo ungoganiza kuti iweyo utakhala ineyo. Izi zandichitikirazi iweyo utakhala kuti iweyo ndineyo. Iweyo nakamva bwanji. Mawu amene ajawo ndi mawu akulu kwambiri amene amathandiza kuti anthu aziganiza kwambiri komanso azisolva zinthu zambirimbiri pa dziko lapansi pano. Pali zinthu zina zimakanika kusolvedwa chifukwa chanena kuti mwina anthu sitimamva mbali ya winayo kuti iyeyo kudandaula apako kulira apako iyeyo kodi ineyo nditakhala iyeyo zimene ndikupanga inezi iyeyo ine ndingavomere. You understand? Iniyo mukwera dampa ndithu dampa kabaza wina akakupakasani wosiyani kakuti amwene kutondo umene ndipaseni 1000 ndipaseni 2000 iwe ayayi 500 kwacha 400 kwachaso 400 kwacha iweyo utakhala upalasawe kuti iwe ndi amene ukupalasa kabazayo iweyo ndalama amene ungaivomere. That's the question. Kuti zimene ukumpanga zakozi iweyo utakhala iweyo ungazivomere. Nkhani ili pano ndiyokhuzana ndi inuyo kwanu kwabwera kagulu ka anthu ndithu imene mukuoneramo chigulu cha anthu basi kumene kuja kubwera inuyo mulibe china chilichonse komano ndikuyamba kuvutitsani kukumenyani nkukupangani zinthu zosakhala bwino popanda chifukwa atu basi chifukwa chake akuti amen basi okay tingoti amen popanda chifukwa inuyo mungapange bwanji mungatani. So I think the way mmene muganiziramo ndi mmene so ndizofunika ndithu. Yes utha kupanga choncho chifukwa amen anthu abwera kuzakupanga harasi kuzakupanga kukuyalutsa kukumenya kukukankha kunyumba kwanu osati iwo wachokapo koma kubwera kwanuko kuzakupanga zimene zozo. Izizi ndi zimene ndithu zachitika dzulo ku kugazi kumgocha basi maisraeli basi kupita kumene kucha kupita ku Nablus kuzinda kumene kundithu kumudzi ya ku Gaza kumeneko kwapeza anthu kumene kuchako kwamba kwapanga kwayalutsa kwamenya kwakankha chani koma anthu amene wawo anali asilikali koma nangovala mu civilian nde mmaziwa abambo mmene amakhalira analusa nayenso tase ayi makhalidwe anu ndi opusa kwambiri. So iye uja anakwanitsa kulanda chani kulanda futi right kulanda futi atalanda futi jande ndikumuombera kuombera I think anthu awiri ngati si mmodzi enawo anavulala amene apanga zimenezoyo at the end iye ujaso anaphedwaso ndi omwe aja chifukwa chine chigulu chinthucho akakandika khalidwe kapene kaiuwa izi zimene amapanga ndithu andiso kuti mupange follow bwinobwino amene maonera news zeni osati news za achina Fox koma news zeni achina BBC aja akapanga documentary achina Al Jazeera mukamaonera news za mmene zikukhalira ku Gaza ku Palestina kuja muthaso nokhaso kuona so now guys pachilunga mbene okay tisangale zoti awo chabwino tivomereze kuti okhaonda anaosankhidwa ni mulungu komano I don't think kuti mulungu anawasankha kuti azikapanga zimenezezi kwa amene amakhulupirira zoti awawa ndi anaosankhidwa atha kumapanga zimene angamapangezi. I do not think kuti inuyo mungalole kuti akupangeni zimenezezi kubwera kwanu kumapangani zimenezezi. You understand? So nkhani imene yakula pano ndi imeneyoyo nde pali pa social media pali nkhondo yenena kuti pakuyenda chithunzi cha munthu anyamula futi imene chayo anabweretsa kumenekoko ndi amene wawo asilikali kwa Israeliwa. You see? Chapa kuti sitingaonese
video ininiyo mmene ilili video ininiyo because I think itha kupanga kuononga ma policies a YouTube. Itha kuononga ma policies a YouTube, atha kuidelete pompo. Komano pa Facebook anthu ma videos amene ndithu alipo ndithu anthu akuonera bwinobwino ndithu you see makhalidwe amene akuchitika kumeneko. So yeah, that's it. Ka sindizonga mwina ena takulola mwina mutakulola foti auna na usankhidwa ni mulungu mwina kuti akupangeni akupheni akupangeni just because ndana mulungu, I don't know. Komano kwa munthu wanzeru bwinobwino, kwa munthu amene ali ndi ulemu wake sangavomereze kuti apangidwe like achitisidwe manyazi, amenyedwe, atani, aphedwe, you understand. So izi zitachitika zinapeza zonzoti kunthu kuja tsopano kunabwera tsopano asilikali omwe aja anakavala tsopano za usilikali after Netanyahu atauza kuti tapitani umene kunthu mukapangere iti mukawazungulira usiku kumeneko ndithu mukawaphe mukawamange, ndi anapita ndi anaphulitsa manyumba ochuluka kwambiri, phulitsa mudzi wonse, phulitsa and kupita mpaka na mzipatala mwene mucho, kupita chipatala chakumeneko kupita ndithu anthu kwapaga amen ambush mene amapangira iwo ndi mene amapangira nthawi zonse sikuti nzachita ndo yayi. Yeah, so yeah, I mean to ndembali yakumeneko. The Israeli military says it's preparing for a large-scale operation in the occupied West Bank. Now, this comes after a clash that left 4 Palestinians and 2 Israeli soldiers dead. The violence later spread to nearby villages after a reprisal by Israeli settlers. The Palestinian Red Crescent says 8 people have been injured, 6 of them with gunshot wounds. This is the single deadliest day in the region in months. This incident began when dozens of Israeli settlers, some of whom were armed, entered the outskirts of the Palestinian village of Tel. That's in the north of the occupied West Bank, near the city of Nablus. Aba tipite kwa awawa amene mutu wawo sumagwira a Trump. Amene wa akuti anthu aku America akuti adzawasowa akulu amene chifoti andiso anthu aku America adzasauka kwambiri a Trump akazangoti apita. You people have no idea how lucky you are. When I'm gone, you're all going to be broke. Your business model is going to be finished. No, it's true. When I'm not around, you're going to be broke. There's not going to be anybody to report on. Nobody gives a damn about anybody else. For a Trump okanda amene apangitsa kuti iwo chuma chiyende bwino chanchani zonse zimene zikuchitika a Trump akuti akukhulupirira kuti anthu adzawasowa kwambiri. Komano mpaka to the point yonena kuti iwaja aganiza zonena kuti 2028 akuyenera nawonso akuti kupikisana nawo pa mpando wa president. Trump akutero akuyenera kupikisana nawo pa mpando wa president pa America. Pamene matemu ake atha sangapitirize so zili ngati mmene zili ngati APM Peter Mutharika anawatemu yamba basi temu yamba inayo kuluza. Okay, anyway muli mwasema silufadwa ma details chifukwa ajina HRDC anali involved anawatemu yamba kenako pakati pakulowa chakwera kenako nkuzalowaso nde iwo ajakhangatala matemu awiri. Temu iyi ikhala yawo yomaliza paibenso kutani paibenso kuchitira mwina. A Trump the same thing analowaso mu 2020 a Trump kenako pakati apo kuzaluza zisankho kulowa Joe Biden ndi alowaso. Temu iyi yawo ndi yomaliza ndithu pano akunena kuti iwo afuna aloweso arafuna apikisana nawonso ndi anthu akuti zitheka banja Trump kupikisana nawonso pa mpando wa president temu yawo yathabati pomwepo ndeti zizoona kusukula kuno kuti nkhani zake zizokutana. My intention to run for a 4th term as President of the United States. I will be doing that. I will be having an official. In fact, I think I have. Yeah. I won 3 times. Now I'm going to do it again. Thank you. Komano nthawi naye achilima anazayankhula kuti kwamona mtsogoleri akukakamira pa mpandopo dziwa kuti otanipo
wayipitsirapo a Trump pampando pachayipitsirapo ali ndi milandu timati war crimes ali ndi milandu yoti pa nthawi ya nkhondo anapalamula nkhondo kumachitika koma nkupalamula mu nkhondomo. That's why mtolankhani yona atafunsa kuti akusumuka iniyo kuphulitsa mabridge kuphulitsa machani ku dziko la Iran simukuzoza kuti imene ndi war crime munthu umene kuti uzengedwe milandu after ukatuluka pa mpando chifukwa imeneyo ukuphwanya malamulo walakwira malamulo a nkhondo imene ndi war crime. A Trump atamva funso limenelo anangoti funso limene sindiyankha pacha uli ndi ndani pachewe uli ukutumikira news yanjiwe fake news. That's all. Trump pacha zikakauti zamuvura mango nthawi ya kumeneko. About Iran, you're talking about blowing up civilian power plants and bridges. Much of the civilized world would consider that a war crime. Do you? I won't respond to that question. Who are you with? The New York Times. I figured so. Failing New York Times. Yeah, please. So guys, thank you so much. Kina kuti pasana so ma update na ndiana so malawi yan camera.